Shirithio theru kambeini iri iratwarithio na mbere ni Dental Hand Washing Campaign ndenda tukorwo tugithie mwena ucio tugikorwo tukimenya uria mihango ino iragitwarithio na mbere kwa ihinda riri. Kweli si kweli? Ni kweli. Kwa sababu ya harufu mbaya. Ndio. Umesikia habari mzuri ya Dental Cool ambayo imeintroduciwa na ni mpya, ukinawa nayo ama ukioga nayo mchana mzima unashinda ukiwa cool na inarutisha temperature ama joto ya mwili chini. Hujasikia? Sijasikia. Tukupe ama unataka kuspin the wheel? Unipe. Tukupe. Hataki mambo, anataka aoge. Hiyo ni vizuri. Utaambiache watu wengine wanduthi. Sabuni yenyewe ni hebu nusia usikie. Nasikia vile iko cool. Iko cool, iko na harufu nzuri. Sasa hii ukiogea hii wateja wote wanakufuata, utaambiwa unatumia sasa matawa. Unategea wapi na nduthi yako? Nategea hapa nje ya Southwest hapa. Hapo nje. Mariro stage. Okay, utaambiache Deto na products za Deto, utawaambiache bila wamekupea zawadi? Angalia pale. Nitawaambia wanunue Detol na waweze kuoga nayo. Very good. Thank you so much. Asante sana. Shinda vizuri ndugu yangu. Tunaendelea vizuri. Asante sana. Tunaendelea, ukinunua bidhaa yoyote ya Deto, pitia hapa. Iwe ni herbal, iwe ni skincare, iwe ni ile Deto ya kumwagilia maji, iwe ni mento, iwe ni kuna original. Aya macio ni maria maragithie na mbere kana kambeini iri iragitwarithio na mbere ya kugacirithia utheru na kuhurana na mirimu iri kiumanaga na giko. Ni kambuni ithondekaga indo itiganite ya Dental. Ni maria maragithie na mbere mwena wa Kawangware guku county-ini ya Nairobi. Tugitigana na ripoti iyo tucokerere ripoti iri ngukwirithiirie hau kabere. Ikundi tari cia githirikari ni ciandikire thirikari ya county ya Nairobi makionania kwaga kuiganira ni kwaga gukuruhanio hari mamwe ma matua ma bata maria makoretwo magikinyanirio ni thirikari ya Nairobi. Ikundi ciugite citiakuruhanirio hindi ya guthondekwo kwa mutaratara wa watho wigie mathomo county-ini ya Nairobi, makiuga gutiagirire MCAs gutigirwo wigiririki wa guthondeka watho o ene matagukuruhania muingi. Haina shida, weka tu chini hapo. Hapa kaunti yenyewe juzi imesema kwamba ile kitu ambayo inafanya mambo yao iende vizuri ni kwa sababu wananchi wahusiki. Na wananchi wahusiki kwa sababu hizi mikutano zinakuwa mbali na mwananchi. Kwa mfano kama hii bili ya kuhamisha watu wanahamishwa Kameme. Mbona unakuja kuifanya na watu wa saba hapa City Hall? Inafaa hii bili iende Kameme, iende Githogoro, iende Laini Saba, iende Mutuini, iende Gatina, kila pahali. Ndio wananchi ambao wanataka kubomolewa waweze kuangazia hapo. Kuma gutwara petition ito kore kwa county assembly kana county ni tondu twina mateta. Wa mbere ni twagirwo gukoro andu makiheo makimenyithio na makaheo mathomo kuri andu maikaraga ire twitaga citizen participation kindu gigitagwo eno wengi twitaga eno tuthomithagio we andu makamenya mawatho ore marathie ndigukoretwo tugietha neni ndigukoretwo bururi uyu andu maundu magikika andu matekumenya na magaga kumenya tondu matirakinyirio. Ona citizen participation ile ciekagwo na kimenyano no njuge ni kimenyano tondu riri aikorwo ni njikara kange meet kwa muhiano ri na nyamu irathi gwikirwo o parklands ri hena distance nene muno na kuringana uria bururi uhana kaida-ini gaka ri mundu kuona tigiti guthi hau ri ni haraihu. So kiu ni ucio ni muhinga wa mbere. So tukwenda maundu ma moke hakuhi na ithui akorwo ni andu a Maringo undu ucio ugekikira ku, akorwo ni andu a Githira, akorwo ni andu a kuria kundu guothe tucoke ni wega tukorwo tukimenya ni kitumi kiriku kiratuma thaici andu ni marenda guthamio. Taru hena motion irathi na mbere guku county andu ni marenda guthamio ona Dental nayo haha marathamio na aria maramathamia maikarite ha City Hall magatunga mawatho na makahitukia haraka. Ripoti yo niyo ya tutirihira mohoro maitu miaraho ino ya umuthi no tugwithi na mbere na gukwenjera mangi maingi maria tugukorwo tugigutamburukiria
ona cihanda thaa 1 cia hwaini thiini wa mohoro matũra-inĩ na thiini wa mũtambũrũko wa mohoro ona cihanda thaa 3 cia hwaini na Kimani wa Ngũnjiri. Twakwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwende akũrathime na kwandandũrĩre mĩhaka yaku.